Bonjour à tous, je vous retrouve aujourd'hui pour vous lire la suite de Hernani, la pièce écrite par Victor Hugo. Donc, j'ai lu chaque semaine une scène de cette pièce. Vous pouvez retrouver ça en barre d'infos et aussi en commentaire. Aujourd'hui, je vous lis la scène 2 de l'acte 4, qui a l'air d'être assez courte, donc ça fera une petite vidéo. Mais je préfère découper scène par scène, comme je l'ai déjà dit. Scène 2, Don Carlos. Charlemagne, pardon, ces voûtes solitaires ne devraient répéter que paroles austères. Tu t'indignes sans doute à ce bourdonnement que nos ambitions font sur ton monument. Ah, c'est un beau spectacle à ravir la pensée, que l'Europe ainsi faite est comme il l'a laissée. Un édifice avec deux hommes au sommet, deux chefs élus auxquels tout roi né se soumet. Presque tous les États, duchés, fiefs militaires, royaumes, marquisats, tous sont héréditaires. Mais le peuple a parfois son pape ou son César. Tout marche et le hasard corrige le hasard. De là vient l'équilibre et toujours l'ordre éclate. Électeurs de drap d'or, cardinaux d'écarlate, double sénat sacré dont la terre s'émeut, ne sont là qu'en parade et Dieu veut ce qu'il veut. Qu'unité au besoin des temps un jour éclose, elle grandit, va, court, se mêle à toute chose, se fait homme, saisit les cœurs, creuse un sillon, main, roi, la foule aux pieds, ou lui met un bâillon, mais qu'elle entre un matin à la diète au conclave, et tous les rois soudain verront l'idée esclave. Sur leur tête de roi que ses pieds courberont, surgir le globe en main, ou la tiare au front. Le pape et l'empereur sont tout, rien n'est sur terre que par eux et pour eux un suprême mystère. Vie en eux et le ciel dont ils sont tous les droits leur fait un grand festin des peuples et des rois. Le monde au-dessus d'eux s'échelonne et se groupe. Ils font et défont, l'un délie et l'autre coupe. L'un est la vérité, l'autre est la force. Ils sont leur raison eux-mêmes et sont parce qu'ils sont. Quand ils sortent, tous deux égaux, du sanctuaire, l'un dans sa pourpre, l'autre avec son blanc suaire, l'univers ébloui contemple avec terreur ces deux moitiés de Dieu, le pape et l'empereur. L'empereur, être empereur, rage, ne pas l'être et sentir son cœur plein de courage. Qu'il fût heureux celui qui dort dans ce tombeau, qu'il fût grand de son temps, c'était encore plus beau. Oh, quel destin! Pourtant cette tombe est la sienne. Tout est-il donc si peu que ce soit là qu'on vienne? Quoi donc, avoir été prince, empereur et roi, avoir été colosse et tout dépassé, quoi? Vivant pour son piédestal, avoir eu l'Allemagne, quoi pour titre César et pour nom Charlemagne? Avoir été plus grand qu'Hannibal, qu'Attila, aussi grand que le monde, et que tout tienne là. Ah, briguez donc l'empire, et voyez la poussière que fait un empereur, couvrez la terre entière, de bruit et de tumulte, élevé, bâtissez, votre empire, et jamais ne dites, c'est assez. Si haut que soit le but où votre orgueil aspire, voilà le dernier terme, oh l'empire, l'empire. Que m'importe, j'y touche, et je le trouve à mon gré. Si quelque chose me dit, tu l'auras, je l'aurai. Si je l'avais, au ciel, être ce qui commence, seul, debout, au plus haut de la spirale immense. D'une foule
être la clé de voûte et voir sous soi rangés les rois et sur leur tête essuyer ses sandales, voir au-dessous des rois les maisons féodales, margraves, cardinaux, doges du Gavleron, puis évêques, abbés, chefs de clan au baron, puis clercs et soldats, puis loin du fait où nous sommes, dans l'ombre tout au fond de l'abîme, les hommes. Les hommes, c'est-à-dire une foule, une mer, un grand bruit, pleurs et cris, parfois un rire amer. Ah, le peuple! Océan onde sans cesse ému, où l'on ne jette rien sans que tout ne remue. Vague qui broie un trône et qui perce un tombeau, miroir où rarement un roi se voit en beau. Ah, si l'on regardait parfois dans ce flot sombre, on y verrait au fond des empires sans nombre, grands vaisseaux naufragés que son flux et reflux roule et qui le gênait et qu'il ne connaît plus. Gouvernez tout cela, montez, si l'on vous nomme, à ce fait y monter, sachant qu'on n'est qu'un homme. Avoir l'abîme là, malheureux, qu'ai-je en moi? Être empereur, mon Dieu, j'avais trop d'être roi. Certes, il n'est qu'un mortel de race peu commune, dont puisse s'élargir l'âme avec la fortune. Mais moi, qui me fera grand? Qui sera ma loi? Qui me conseillera? Il tombe à genoux devant le tombeau. Charlemagne, c'est toi. Ah, puisque Dieu, pour qui tout obstacle s'efface, prends nos deux majestés et les met face à face. Verse-moi dans le cœur du fond de ce tombeau quelque chose de grand, de sublime et de beau. Oh, par tous ses côtés, fais-moi voir toute chose. Montre-moi que le monde est petit, car je n'ose y toucher. Apprends-moi ton secret de régner, et dis-moi ce qu'il vaut mieux punir que pardonner. N'est-ce pas, ombre Auguste, empereur d'Allemagne? Oh, dis-moi ce qu'on peut faire après, Charlemagne. Parle, tu t'en parlant ton souffle souverain me brisait sur le front cette porte d'airain. Ou, si tu ne dis rien, laisse en ta paix profonde Carlos étudier ta tête comme un monde. Laisse qu'il te mesure à loisir au géant, car rien n'est ici-bas si grand que ton néant. Que la cendre, à défaut de l'ombre, me conseille. Il approche la clé de la serrure. Il recule. Entrons. Dieu, s'il allait me parler, s'il s'éveille, s'il était là, debout et marchant à pas lents, si j'allais ressortir avec des cheveux blancs. Entrons toujours. Bruit de pas. On vient. Qui donc ose à cette heure, hors moi, d'un pareil mort, éveiller la demeure? Qui donc? Le bruit s'approche. Ah oui, j'oubliais, ce sont mes assassins. Il ouvre la porte du tombeau qu'il referme sur lui. Entre de divers côtés, plusieurs hommes, marchant à pas sourds, cachés sous leurs manteaux et leurs chapeaux. Bon, en fait, cette scène était bien plus longue que ce que je pensais. Je pensais pas que le monologue était aussi long, mais il était vraiment pas mal du tout. Je l'ai trouvé très bien écrit. Donc j'espère que ça vous a plu. Et puis je vous retrouve la semaine prochaine pour la suite